lagi di channel Firda Prawati. Bentar lagi aku akan ganti akun ya guys, atau nama akun. Soalnya itu bukan nama aku. Nama aku Cila Indonesia. Oke, ayo kita mulai permainannya. Kita akan memulai dengan slime. Dan juga ini slime-nya agak pudar, aku beli agak pudar karena katanya ada sesuatu di dalamnya, jadi disembunyikan gitu guys. Tetapi seharusnya ini tuh kelihatan isinya. Aku yakin pasti isinya unicorn, gantungan dan kunci. ada rambutnya. Soalnya udah kelihatan banget loh putih-putihnya itu. Nah tuh kelihatan banget tanduknya, nampak kali. Dan ada ini juga. Jangan. Dan ada kepalanya. Oh ya. Pindah semuanya lagi. Pindah. Oke, tadi aku skip dulu guys karena ini tuh berat banget, berat. Baik, kita akan pergi ke kamar asli. Itu dia. Apa itu? Kamu lihat? Ngeupload bentar. Di dalam. Hai guys, maaf tadi aku skip lagi. Komen kita. Comment, like, dan subscribe, dan bunyikan notifikasi lonceng guys. Awas. Lihat ini aku bikin kalung. Ini agak seru guys. Jadi sekarang itu aku akan membuat seperti yang di YouTube. Jadi sekarang kita akan Wah. Sini ante. Betul. Tuh. Bikin gambar. Nah guys, itu kakak-kakak yang nemenin aku pas main balon tadi. Hai guys. Bikin pola. Hai guys. Sini. Iban Naruto. Ayo kita bikin slime. Ini dia unicorn tadi. Udah dibuka slime-nya. Jadi kita akan berusaha memasukkan si unicorn kembali. Unicornnya guys. Awas kap. Buh. Wah. Di belakang unicorn ada kejutan. Itu glitter. Kelihatan nggak? Tengok. Dan aku lebih suka slime punya aku guys, karena kilau-kilau. Wow. Bentar aku ngambil slimeku dulu. Jadi ini dia. Apa kak? Hah? Boleh silakan. Slime-nya jatuh punya Indonesia. Dan ini adalah slime punya aku. Punya aku itu belum dimainin, jadi masih berkilau. Tuh. Tuh, udah langsung apa? Dan di apanya itu, nah wah, ada kejutan guys, ada kejutan. Kalian lihat nggak? Tuh. Nah, jadi sekarang aduh, Kakak. Ya. jatuh dong. Halo Kak. Jadi sekarang halo deh. Siapa nama Kakak? Adiknya malu dong guys. Ini Kakak. Siapa namanya Kak? Itu. Kakak. Halo Kakak. Udah dapat teman baru guys. Iya. Ini Kakak. Halo, tolong sama Kak tuh. Halo. Siapa namanya? Nama siapa? Anakku Nesha. Tolong sama Kak tuh. Divandra Anaki. Tinggalku di Pintana. Iya. Bukan. Halo Bapak. Jadi 011 64 Nah, 64. yang bagus kita simpan di sini dulu ya guys. Wah, ada 2 kejutan.
Sapinya dua ya. Yang pertama tas, yang kedua ini pars. Bagaimana? Dan yang paling menyebalkan ini apa? Ini apa? Pink dong guys. Saya ulang ya. Ini apa? 664 Tuh. 2100. Nah, Oke. kan? Tapi ini boleh juga jadi koleksi. Oke, jadi sekarang kita dapat 2 kejutan di dalam ini. Jadi ini jangan dedek. Gini love-nya. Kamu mau? Oh, dia punya selang juga. Adek mau juga. Oke. Jadi sekarang ini dia, ini parfumnya. Nah, itu parfumnya guys. Kita akan slow motion. Oh, dia di kacamata. Nah. Iya. Slow. Aku suka ini guys. HP-nya tinggal. Aduh. Nama kamu siapa? Iya. Oh, aku suka. I like this. Aku punya baju baru. Dan ini akan keluarin yang bagusnya dikit lagi. Ini. Ih. Dan itu kata penjualnya di Bukit Tinggi ini, aku belinya di Bukit Tinggi sana. Jadi kata penjualnya ini itu dicampur, jadi warna ini katanya dicampur sama susu yang bukan susu asli, tapi susu yang kayak selang gitu guys, yang warna putih. Warna galaksi. Olahraga. Itu aja ya. Selangnya nggak bisa gitu. Ya, mari. Cukup seperti itu videonya. Jadi jangan lupa subscribe, like, dan komen guys. Sampai jumpa, bye.